Goedemorgen, mijn vriend. It's John Peters hier met een paar gedankens uit Gottes woord. Wel 3 met gedankens over het boek Matthäus. Gezongen von Albert Frei. Das Lied heißt, wo ich auch stehe. Ich danke dir, Gott, dass du mich kennst und trotzdem liebst. Viel wird nicht so. Bisschen mehr von Albert Frei. Luther. Und so ich habe mich gewählt, nu für die nächste Medewerking en het boek Matthäus te zijn. Ik heb al verschillende thema's behandeld en entweder dat we gingen door het ganze boek Johannes en dan zijn we ook door dat het ganze boek Apostelgeschichte gegaan. En nu voel ik me geleid van Herrn dat we worden mal het boek Matthäus bekijken. Weet je, ik zijn nieuwsgierig en we wundert dort de geschichte van Jezus. Dat wat helemaal oud, niet zo. De nieuws wat helemaal alle. De geschichte van Jezus. Dat hij gekomen is als mens. Hij weer God. Hij kwam als een mens. Mij en die te raden. Wat van een wondervolle geschichte. De ganze, jemand heeft gezegd, de ganze history van de wereld. Die draait rond den punt. Vandaan is Jezus geboren is. Jezus is gekomen en heeft de tijd gescheid. Hij heeft de tijd eingesteld, hij heeft erlösung gebracht. En dat draait alle ram aan. Als we dat leven er niet, als de wereld het leven er niet, dat draait alle ram Jezus Christus. Sogar dat we 7 dagen in de week gaan, dat heeft te doen met Jezus Christus. Wegen Jezus weer door als de Schöpfung gemerkt wordt en aan den 7e dag wordt verheft. Jedes Mal, wenn wir reden von der 2022, dann reden wir von Jesus Christus, wegen heißt 2022 Jahr 3 geboren in Bethlehem. Und so weiter und so weiter. Die kosten nicht, jemand hat gesagt, die kosten nicht, Rahmen Jesus gehen, ohne die an am Steiten da ist, oder die an am gestartet war. Und dort wird gestimmt. Jesus sagt, der Archstein ist durch, und Menschen steiten sich an den. Oder er sagt, die Bühnen ab den. Und ich will einer von denen sein, wat am Bühnen dat. Wir haben ja de laatste paar Weken geredet von Körper, Säule und Geist. Und der Kind Gottes, der hat alle 3. Und nicht Kind Gottes, der hat bloß 2. Der hat bloß einen Körper und eine Säule. Aber ein Kind Gottes hat einen Körper, eine Säule und ein lebendiger Geist. Müsste er lebendig geworden durch Jesus Christus. Und so, wir gehen hier wieder. Und von der Tag so würde ich mal eine Einleitung tun zu dem Buch Matthäus. Wir wollen ein klein bisschen reden von den Schreiber und das Buch und dann so weiter. Und dann gehen wir hübsch in das Buch Matthäus. Und dann ich will die Mut merken, die Mut sprechen, das Buch Matthäus zu lesen, das ist leicht zu verstehen. Und so, der Schreiber ist einfach Matthäus. Das Buch heißt Matthäus. Und wir sind uns einig, dass Matthäus hat es geschrieben. Viele sagen, dass Matthäus hat sich vielleicht nur auf Petrus verlassen, auch auf Markus. Und das kann sein. Wegen dieser Schreiber, der Herrn wollte sich einig sein. Und sind sich einig gewesen und haben das selbst geschrieben, wenn das Wort Gottes stimmt. Matthäus wie einer von den 12 Aposteln. Und das sage ich Matthäus nicht, dass er ein Apostel wird, dann wie ein Taxcollector. Und der Taxcollector en het land Israël, die werden sehr leeg onder zijn van de Juden. De Römer het leichen daarwegen, dus de taxcollector schaffen voor de Römer. En die taxcollector het aanhangen, en een taxcollector kan meer vorderen wanneer wil. Wij krijgen een beste procent, en dat geeft niet om een taxcollector. Die weer naar mij rijk. So Matthäus is rijk geweest. Een andere naam wat am 4. gegeven wordt, Lucas en Johannes naam am Emma, en Markus den naam den Levi. So ja, 2 noemen. Levi is vielleicht
zijn jüdische Name was, Matthäus hat was sein griechischer Name was. Aber hij war ein Taxklächter, und ein Tag was Jesus am Rot, hij verlaat alles in Matthäus 9, hij verlaat zijn Dash, dat is Matthäus 9, 13, hij verlaat zijn Einum, zijn Job, en hij volgt Jezus. En nu hebben we een wunderschönes Buch geschrieben. So Matthäus wie geschult, hij kan zoen, hij kan lateren, hij kan de spreken. En zo vielleicht ieder Mal een Buch met gehad en heeft vielleicht Dinge durchgeschrieben. Aber wat ik mensen gevraagd haben en so wieder. En dan schrift hij een dag dat Buch Matthäus. Meeste geloven dat hij heeft dat vielleicht irgendwo in de 50 geschrieben. We zijn in de 2022. En die meeste würden geloven dat hij irgendwo in het jaar 50 geschrieben. En in het jaar 50, dan wird die Neutestamentliche Kirche noch mehr als 100% jüdisch. Die wird alle in Jerusalem und Israel. Und so die Verfolgung wird noch nicht geworden, so sei. Und die Kirche wird noch nicht verpflichtet. Paulus hat noch nicht mit seinem Dienst angefangen. Und so die Kirche wird meistens jüdisch. Und so viele würden sagen, dass Matthäus hat zu den Juden geschrieben. Und dort würde ich stimmen, wegen kijken we hoe dat Buch Matthäus aanvangt. Hij vangt het Buch Matthäus aan met vriendschap, de genealogie. Hij zegt wer Jozef en Maria Eltern waren, de grootouders, ganz, dan je Matthäus ganz terug met Abraham. So Abraham, wir fangen an met de lijn. God roept Abraham zum gehoorzaam zijn, zum wegtrekken. Abraham had een jong Isaac. Isaac had 2 jongens, Esau en Jacob. Jacob had 12 jongens en dan wordt Juda genoemd. En van Juda zijn alleen ganz, but Jesse, but David en daar Solomon en dan ganz, but Jozef. Wat je wezen dat Jezus is een Jude. Jezus is van het Judische bloed. Jezus is Abraham zijn zoon. En so wieder. En so, dat wordt zu den Juden geschreven. En dat wordt sogar betont, dat Jezus is de Erfüllung van de Oude Testamentliche Prophezeiungen. Zum Beispiel, wenn het zegt, wenn Jacob prophezeien deed in 1. Mose 49 en 50, dat er wordt een Rada komt van den Stam Juda. Wel, Matthäus wist hier dat ze erfüllt worden. Wann im Alten Testament geredet wordt dat hij wil de zoon David zijn. Nu wies Matthäus dat is erfüllt. Wann het zegt sogar in de profeten dat Jezus wordt geboren worden in Bethlehem, wel dat wordt erfüllt. So Matthäus vangt het eerste kapitel aan met deze list van noemes en wies dat Jezus is een echte Jood. Hij is echt de zoon David en hij is echt een zoon van Abraham. En so, viele dingen wat Matthäus schrijven deed, dat würden de Juden goed gaan kunnen verstaan. Dat würde so sein, als wenn ich ein Buch schreiben und ich würde besonders zu Deutsch schreiben. Ich würde an so eine Sprache brauchen, was die würden kennen. Die würden von Mexiko reden und von Kanada und von Deutsch eten und all so eine Dinge. Und die würden so denken, wo das Isaac Petersen gehauen. Und so jeden würde deutlich sein, wer John Peters ist. Aber Matthäus schrift gleich so, zum wiesen, wer Jesus Christus ist und wir. Und dat hij weer eine van ernt. So hij braucht verschiedene Schreibungen zum wiesen, dat Jesus hat im Alten Testament erfüllt. Hij braucht auch verschiedene Dinge zum wiesen, wo Juden het hatten. Zum Beispiel mit Reinigung, mit erdige Satzen und das Jesus vertrauen deed. Aber hij sagt nicht bloß, dass die Erlösung für Juden ist. Matthäus braucht auch genug Beispiele von der Welt und dat die Erlösung ist für alle. Und hij hat sogar die Geschichte in Matthäus 2 von dieser, wat von Utland kommt, das Baby besiegen. Und so hij wiest wie een jüdische Leser, dat Jesus ist der Messias. Wat is een Messias? Dat is een Heiland. Dat is einer, wat raden deed. Weet je, de Juden die hadden al 1000 jaar geluid naar den Messias. Ze namen het immer den Messias. En ze hadden het klar, dat de Messias wird een dag komen. En die wird raden von
de Welt en raden van dat land herum. Wat je herum had Israël aan te deze tijd. En zo de Juden die luurden met verlangen naar een Messias, die wilden een armee maken, die wilden soldaten opbouwen en die wilden Israël vrij maken van Rome, brekende Herrschaft. En hebben Israël waren herrlich en doorbrengen wat David op gehoord had. David had Israël groot gemaakt, allemaal verstig dan voor Israël. Salomon had Israël rijk gemaakt en door bangden de Juden zich nog. En so Matthäus schrift, dat de Messias ist einfach hier, hij is einer von Jünd, aber Jezus moest sogar Matthäus lehren, auch de Jünger, dat hij weer niet hier zum Soldaten toebrauchen. Hij weer niet hier zum de Armee leiden gegen Rom. Hij weer hier zum Menschen raden, zum Menschen hart raden, Menschen hart frei machen. Nicht frei von Rom, aber frei von de Sinn. En dat zijn de jonge Leute sehr richtig geworden, wat Jezus deed en waarom. Über Matthäus, Schrift Kapitel 1, immer war er zu den Juden, zum Wiesen, wer Jesus wir. Alright. En so, Jesus als in Matthäus betekent als een Jud. Jesus wordt in Matthäus betekent als een König. En dan wordt betekent als Haar. Alright. So, Lucas als een dokter, so hij betekent zeer wat Jezus heilen werd. Matthäus schrift zu den Juden, en dat zij betonen wo arg Jezus is, wo reich is, wo hij de ervulling is van dat oude testamentliche prophetieën. En zo, dat zijn we in Matthäus zeer redelijk. En we zijn meest vorig bij het eerste kapitel. Ik wil niet alle even gaan die noemen, maar ik wil zijn, du hast een oorzaak voor die noemers. Du hast een oorzaak voor die noemers. En ik wil sluiten met deze gedanken. Viele würden dat mensen me even skippen, wanneer ze lezen, würden sagen, well, deze noemers, dat waar ik wel eens even gaan naar de Weihnachtsgeschichte. Aber die noemers zijn van die oorzaak, Matthäus heeft hij geschreven, te wijzen wer Jezus weer. Aber das ist interessant, das ist einer, der ist noch nicht bekehrt. Und er fängt an, das Neue Testament zu lesen, so er fängt an wie Matthäus 1, wo all die Namen sind. Großfrisch, Urgroßfrisch, ganz treu bei Abraham. Und er fängt an zu lesen und er wundert sich über die Namen und auf einmal fällt er an bei, weißt du was? Diese Lied sind nicht mehr. Das Abraham ist gestorben. Der hat einen Isaac. Weet je wat? Isaac is gestorben. Isaac had 2 jongens, Eis en Jacob. Weet je wat? Eis en Jacob zijn gestorben. En die waren gestorben. En deze man fällt op einmal bij, ik war gestorben. En dan fragte Jezus am besten die Reit gestorben. En hij moest bekennen, hij weer niet. Waarom wir niet Reit? Wir hebben nog niet Jezus genomen als Herr en Heiland, so hij deed het uit zichzelf. En hij werd te waarde geworden. Nu wie hij Reit gestorben. So Gott hat diese Nummers gebracht, zum ein Kind Gottes mehr. Gott kann irgendwas tun mit seinem Wort, nicht so? Der Heilige Geist kann durch diese Nummers schaffen und das brücken, um den Menschen raten. Ich sage Dankeschön für jene Zeit. Das ist John Peters hier mit Gedanken aus Gottes Wort. Wir gehen eben in das normale Radioprogramm. Und sage Dankeschön für Einschaltung hier bei 1250 KIKZ. Wo ich auch stehe, du warst schon da.